Sa mga pangyenot na bareta, maabot 2,000 na persona na italang stranded sa mga pantalan kan Bicol huli kan bagyong Amang. Lampas ang 2,000 pesos na kantidad ng iligal na droga na recover sa operasyon sa Camarines Sur. 9 na persona irido sa magkasuhay na diskwido sa Albay. Asin 8 establishmento di negosyo sa tabako pigpapasimbag ulikan pagpalyar na magbayad nin kontribusyon sa SSS. Maray na hapon, Miyerkules, Abril 12, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Maabot sa 2,000 na persona na italang stranded sa mga pantalan sa Bicol na epekto kan bagyong Amang. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Gikan Pampanga nagdesidir sinda Melody na makauli sa isla kan Catanduanes, maabot kay anindang mahiling sa uring pagkakataon ng saindang ama na namaaram na sa kinaaban kan nakaaging simana. Alas 5 kasabagong aga kan makaabot sinda sa pantalan kan Tabako, alagad daidaan ninda hunaon na kansilado ang biyahe pasiring sa isla. Imbis na dumiretso, asin halaton ang pagbabalikan biyahe, mabalik na sa nadaasinda sa Pampanga. Ay napdit lang po kami na wala daw biya yung barko, kaya lang di po namin alam na may bagyo. Si Frank, kasud mapanasa pantalan kan Tabako, maski daaba kung komportable, kaipuhan niya daang maghalat na maibalik ang biyahe, nga ni dagos ng makaiba ang mga kapamilya sa Catanduanes. Sa ibong kaini, konsuelo na sana kay Frank, ang pigtataong ayuda kan gobyerno probinsyal kang Catanduanes na libreng makakakan. Wala kita sin ay kung magdali kita, yung ang problema sa barko baga kay di magtanpayagan sa pusko na mag tawid ng dagat papunta sa Catanduanes. Sa pinakawaring datos kan Office of Civil Defense Bicol, total na 2,098 ang bilang kan mga na-stranded na biyahero sa mga pantalan sa Bicol. Sa Tabaco Port, 291 ang stranded passengers, 14 naman ang stranded rolling cargos. 300 naman ang stranded na biyahero sa Puduran Port, 44 naman ang stranded na rolling cargos. 1,296 sa Matnog Port. 278 naman sa rolling cargos. Mantang sa Pilar Port, 211 ang stranded na biyahero, 54 naman sa rolling cargos asin duwang vessel. Ang sa tuyo naman pong mga LGUs, yaon po dyan nakaantabay to provide assistance sa mga stranded passengers as well as ang mga national government agencies na po like DSWD, Philippine National Police, Bureau of Fire, LTO, PPA, PCGI, and other agencies po ayaw man po para mag-assist man po sa IMDA. Mientras tanto, alas 8:30 kasabagong aga, kanenot ng magpaluwas abiso ang Coast Guard Station Sorsogon na lifted na ang suspension sa biyahe sa Matnog Port. Alagad sigun kay Achilles Galindez, ang nasambit na abiso, ang tulos man na binawi kan Coast Guard matapos subuot na magkaigwan ng technical problem sa system kan Pag-asa. Hasta sa presente, padagos man girarida sindang naghahalat sa abiso kan ibang ahensya kung itutugot na liwat ang biyahe kan mga barko urog pang dain naman na nakabanderang tropical cyclone wind signal sa saindang banwaan. Mag-aantay po tayo sa kanila kung kailan nila papayagan ulit maglayag ang mga barko natin. Pero as of 2 p.m. kung tama po yun at hindi magbabago yung weather bulletin ni Pag-asa, ang Matnog po ay hindi na po included doon sa may storm signal number 1. Although may ilang bayan pa sa Sorsogon na kasama pero yung Matnog po at sinek natin wala na. So ngayon po ang aantayin po natin ay yung official advisory na official statement from Coast Guard Station Sorsogon kung talagang papayagan na muling maglayag ang ating mga sasakyan pandagat. Sa ibong kaini, mas kinanganit na ka-landfall na ang Tropical Depression Amang sa probinsya kan Catanduanes, asigurasyon ni NAS, padagos man giraray sindang nakamonitor sa mga posible pang epekto kan bagyo sa Bicol. Nagpagirumduman ang tagapagtaram sa publiko na ugalion permi ang pag-antabay sa mga abisong pigpapaluwas kan Pag-asa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Lampas ang 2,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na kumpiskar sa nagpositibong operasyon sa Camarines Sur. Target sa operasyon asin tulong iba pang persona na naaktuhan na nagagamit kan illegal na droga, arestado. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Daina nakadulag pa ang sarong provincial drug target personality sa ginibong drug bypass operation kan pinagsarong pera sa Campedeya, Bicol asin PNP sa barangay Katalutuan, San Jose, Camarines Sur, pasado las 6 kasubanggi Marso 11. Binisto ang sospek na si John Anthony Nabia Itoriano, 35 anyos asin residente kang nasambit na barangay, asinaloy ng pigbabantayang kang otoridad. Apwera kay Nabia, arestado man ang tulong iba pa na naaktuan na nagpapat session. Binisto ang mga inina si Nagyubani Butak Iyape, 47 anyos. Ann Grace Fernandez Imirasol, 22 anyos, asin ang sarong minor de edad na enterong residente kang parehong probinsya. Saro siyang high value target, haloy na siyang reported and babantayan, and eventually nga nagkontak kay bypass operation and successfully nadakop naman po siya. Kabuuan po no sa Camarines Sur, dakol pa pong kaypuhan i-drug clear na barangays. So malaki naman po kasi ang Camsur, and marami po talaga silang barangay. So far po saro po siya sa mga provinces na dakol pang kaypuhan i-drug clear digdi po sa Bicol. Nakumpiskar sa posisyon kang 4 na sospek. Ang 7 transparent plastic sachet laug ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 18 gramo o kantidad na 122,000 pesos. Sarong badil, asin non-drug items. Dakulang tabang po no yung mga reports na hali sa community mismo kasi sinda po so nakakahiling. So di po sila magduwadong magrani sa authorities, sa PNP or sa PDEA para po ipaaram no na may nanonotaran sindang mga illegal drug activities sa mga lugar ninda. Sa presente, nasa pangatama na kang Local Social Welfare and Development ang nasambit na minor de edad. Mantang nasa kustodiya na kang San Jose MPS ang tulong iba pa na naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 8 establishmento di negosyo sa Tabaco City pigserbihan ni demand letter kan SSS matapos na magpalyar na magbayad kan sa indang kontribusyon. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Dagos ng pigserbihan ng demand letter kan personahes kan Social Security System ang total na 8 establishmento di negosyo sa syudad nin Tabaco kasudma kan gibuhon ang pagbisita na parte kan programang RACE o Run After Contribution Evaders. Sigun sa ahensya, saro ining kampanya laban sa mga negosyo na delinkwente o nagpalyar sa pagbayad kan SSS contribution kan sa indang mga empleyado. Dugang pa kanahensya kung susumahon, lampas 2 milyong piso ng kontribusyon, anday na itao kan 8 establishmento na dapat kuta pa kinabangan ng lampas sang gatos na empleyado. Pero yun nga, ang sinasabi natin is the effect nitong operation natin. For now, siguro ang makikinabang is mga 100 employees, but with the ripple effect of this program, mas lalong malaki po yung magbe-benefit dito sa operation natin. Pinagduunan sa nakanahensya na bako sarong kampanya ang RACE para takuton ang mga employer, kundi sarong lakdang para ipagirumdom ang mga inikan mga mandatong benepisyo na dapat itao sa mga empleyado. Ano na yung lahat ng pakisulat? Nakiusap kami ng mga awa. Pinadalahan ng letter na medyo nakakabagpas damdamin. Yet, wala silang ginawa and they have not taken any action to contact us despite our repetitive demands. Mientras tanto, apwera sa mga employer na nagpalyar sa pagbayad kan SSS contribution kan mga empleyado, padagos man sa indang monitoring sa mga insidente nin paputol-putol naman na pagbayad sa kontribusyon. Magin sa mga employer na dainanggad ipinarehistro sa SSS an sa indang mga empleyado. Pagirumdum ka na hensya, bukas an sa indang mga opisina para mag-ako nin mga siring na reklamo. Sa mga maut ma-check an sa indang kontribusyon,
pwede inimahiling online sa website ka ahensya na sss.gov.ph. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. 9 na persona erido sa magkasuway na diskwido sa Albay. Asin 340 police trainees kan PNP Bicol naggraduar na. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Dai mababa sa 9 na persona irido sa magkasuway na diskwido sa Albay. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Total na 9 na individual ang naitalang irido sa nangyaring aksidente kasubanggi sa Maharlika Highway sakop kang Barangay Peña Francia sa Daraga. Sa mga litratong ini, mahiling man ang sitwasyon kang duwang embweltong tricycle. Binisto ang driver kan sarong tricycle na si Gerald Cañeta Inol, 32 anyos asin residente kang nasambit na barangay, asin may lunad na duwang pasahero. Binisto man ang driver kang nakabangga ang kaaning tricycle na si Archie Madrona Ilucena, 35 anyos kang barangay Malubago, lunad man ang 5 pasahero. Sa impormasyon kan Daraga Municipal Police Station, gikan anislag, mantang pigbabaybay ni Cañeta ang tinampo pasiring sa barangay Poblasyon. Aksidente ka aning naokupar ang linya ni Madrona na nagresulta sa saindang pagkaka-aksidente. Kasubang gibaga mauran-uran, siguro mga nagmamadali sinda, lalo na ining vehicle 1, kaya nangyari ito na tig-encroach na yung line ni vehicle 2. Regarding sa sa lightings, siguro maliwanag naman doon kasi along Maharlika Highway po na yun, Maharlika Highway pa siya. Maswerte man na minor injuries na ang sinapok ang mga lunad kan duwang tricycle. Inako naman ni Cañeta ang gastuson sa pagpapabulong kang mga iridong individual. Yun lang po, nag-uron na sinda na ma-settle. Mapirmahan na lang po sinda pag kaya na po magpunta dito. Compared last year, mas marami talaga ang traffic incidents. So ngunyan po, siguro dahil na rin sa tuyang mga paalala sa publiko, medyo nagbawas po yung traffic incidents. Sa Banwa naman kang Santo Domingo Albay, sarong tricycle man ang tuminagilid sa tinampong sakop kang Barangay Lidong, kan maaksidente pasado alas 8 kasubanggi Abril 11.
Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kan tricycle ang nasambit na tinampo, pasiring sentro kang Banwaan, aksidente kaning nasa abitad ang nasa inutan na Fortuner, nagikan Sorsogon asin pasiring kutang tabako. Maswerte man na minor injury sana ang sinapok ang driver kan tricycle. Nagkaigwa naman ng pag-ulay ang ambuslado. Katakod kay ni, patanid kang otoridad sa mga driver na maging rigmat nagad sa pagmamaneo sa tinampo. Urog na ngunya na mahal na sang dalan, hulikan mga paguran. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bagyong Amang dakulaan posibilidad na magbalik sa pagiging low pressure area. Detalye sa report ni Carmelo Valla. Nakabandera man girare ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga probinsya kan Catanduanes, nagkaperang porsyon kan Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Burias Island asin Ticao Island sa Masbate. Sigun sa Pag-asa, nasa yellow warning level pa ang probinsya kan Albay, Catanduanes asin Camarines Sur. Kaya pinapag-ingat ng gadaan publiko, hulita posible ang mga pagbabaha. Base sa mga data, sa mga analysis na posibleng magluya na ini yung bagyong si Amang. Antes na dagos na magluwas, sa Philippine Area of Responsibility ngunya na banggi o amay sa aga, magiging low pressure area pa ang bagyong Amang na madaraman girara ng mga pag-uuran sa reyon. Delikado pa man girara magpalaot sa kadagatan ta. May mga tropical cyclone wind signal pa kita. So lagi permit kitang maging alerto sa tuyang kapalibutan. Apilar kan Pag-asa sa publiko, padagos na magtutok sa mga pigpapaluwas nindang abiso, asin maging alerto urog pa sa mga siring nakamugtakan kan panahon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Valla. 340 police trainees kan PNP Bicol na graduar na. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Gikan Apayao Province, excited na ang nagbiyay pasiring Bicol ang 59 anyos na si Nanay Rosa. Saro kayan sa iyang aki sa mga pinakabaagong miyembro kang PNP matapos na dagos ng makagraduate kasudma. Istorya ni Nanay Rosa, aki ipapangitoroga na talagang maging pulis kang sa iyang aki. Kaya nga ni maging posible ni, tsinagaan danindang mag-agum ang pagtatanom sa probinsya. Gusto niyang magiging pulis, pinayagan ko naman ang pangarap niya na magiging siyang pulis. Natupad naman, nakagraduate na siya. Siyempre, sinasabi ko sa kanya, mag-ingat siya, magtiis, parang magiging masaya. Siring ni Nanay Rosa, napapaluwa man si Nanay Milani kang Pangasinan, kabali man kaya sa mga naggraduar ang sayang aki na si Reynold. Sayang masaya po kasi nakamit na niya ang pangarap niyang maging pulis. Kasi matagal ho siyang huminto pero yun pa rin yung gusto niya, yung gusto pa rin niyang makatapos makapagpulis yun. Kasudma kang gibuon sa Campo General Olas sa siyudad ning Legazpi. Ang graduation ceremony kan 340 bagong miyembro kan PNP na 11 bulan man na nagpaisirarom sa training sa Regional Training Center Bicol. Presente sa seremonya ang direktor kang National Police Training Institute na si Police Major General Richie Medardo Posadas na nagirasman kan sa iyang agi-agi. We will never know what will happen at any given time. So we need to face them head on. Mag-ingat lang po tayo palagi. That will be my advice sa inyong mga bagong graduates. Sa inyong graduates. Saruman sa labing naugma sa pagtiripon, iyo si Police Chief Master Sergeant Ryan Lenaresas, Chief Tactic ang Police Training Center Bicol. Ito yung quota ng Police Drug Enforcement Group na may total na 317 and 23 from Police Regional Office 5. Ang 340 na bagong miyembro kang PNP, sunod naman na madidistino ning 6 na bulan sa manlain-lain na police station sa Bicol para sa saindang assessment. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asiniyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat.